Yana, adi. Mangispeho kita kay baga napapansin ko halaba na it ak buhok. Yari nga magpapaarot ba ako or maglulugaring na la kay baga maaram ako dog mag-arot. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pwede na! Charot la. Ay, naada ako it ikaupat na palapag. Sanglit kada aga, maupay paglusad-lusad kay exercise naton. Amo la gud man na boarding house. Ay gud pag ika-board ngadi kay taas gud, kun di ka mailob. Ayaw na gud la. Ay na pagpasipara kay kun baga may sakit ka, mapatay ka gud. Adi maaga na gud maupay-upayan na liwat na hagdan. Ngayan it na mga basher, pasagdan na la naton kay waray la mahimo ira kinabuhi. Kon ginpampunas na la ha taklap, baga ayos pa. Waray pa problema it ira kag-anak pagpinalamon ito. Pasagdi la hira. Ngayan, nagkakadto na parag-arot, kilala ta ito. Kay taga-Villa la ito. Maupay adto magpinan-arot. Yana, pakadto, mabaktas la kita. Kay mahal ngani it pag-arot, 70. Sumakay pa ngani, baga lugi na gud. Sanglit, baktas la kita para makatipid kay kuan, pamasahe. Fast forward, adi na kita tabok hit barbershop. Adi na. Ngayan, adi, halaba it pila. Pero ayos la. Adi, tapos na ak arote, waray ko ka-video katikangan kay baga makaarawod. Yana, adi. Mangispeho kita kay baga napapansin ko halaba na it ak buhok. Yari nga magpapaarot ba ako or maglulugaring na la kay baga maaram ako dog mag-arot. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pwede na! Charot la. Ay, naada ako it ikaupat na palapag. Sanglit kada aga, maupay paglusad-lusad kay exercise naton. Amo la gud man na boarding house. Ay gud pag ika-board ngadi kay taas gud, kun di ka mailob. Ayaw na gud la. Ay na pagpasipara kay kun baga may sakit ka, mapatay ka gud. Adi maaga na gud maupay-upayan na liwat na hagdan. Ngayan it na mga basher, pasagdan na la naton kay waray la mahimo ira kinabuhi. Kon ginpampunas na la ha taklap, baga ayos pa. Waray pa problema it ira kag-anak pagpinalamon ito. Pasagdi la hira. Ngayan, nagkakadto na parag-arot, kilala ta ito. Kay taga-Villa la ito.